Selamat lemai semua. Terima kasih laban seruran meda Berita Iban ari TVS. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 4 lemai begulai enggau aku Priscilla John. Kita terus ngagai isi berita. Tujuh ruang bilik semina tinggal gari ba tubuh aja dalam penusah angus ke nyadi urung pukul 3.14 lemai. Ku pengari Palan Gerakan Operasyen Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak, penusah tu nyadi di Ulu Pasir Siong Sibu ti ngaul sebuah dampa. Seraban bomba ari Balai Bomba enggau Penyelamat Sungai Mirah ti diketuai PBK kedua Joseph Balon begulai enggau lapan iku kaban bomba diasuh ngesah penusah nya. Nadai sebarang bakal diripotka nyadi lebuh penusah nya nyadi. Semua pengani rumah nya nadai ba rumah maya nya. Raban bomba ngambika kira sejam setengah bagi mutarka penusah tu. Operasyen diketuka urung pukul 5.28 lemai lalu kebuah penusah tu nyadi sereta pengerugi agi ditasat. Nangkan ke nya, siku lelaki ti udah tuai umur lenyau dipechaya ditanggup jagu lebuh nyelam bagi ngelepaska mata ginti ti tekait di Nanga Sungai Skrang Betong maya Hari Minggu. Ku pengari Palan Gerakan Operasyen Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia Nengeri Sarawak, Tayet Jepit, 61 taun dipadahka nginti kediri di tebing sungai. Gintik tudah tekait di tengah sungai nya alai iya bebendar deka ngulihka gintik iya. Iya nyelam ke dalam sungai tang sepengudah nya iya lalu tengelam. Nangkanka nya riput bekaul enggau penusah tu udah digaga sida sebilik di Indu Opis Polis Pelilih Sri Aman. Kaban ari Balai Bomba enggau Penyelamat Betong udah ke palan penusah nya sepengudah nerima kangau kes ti dipejaya ditagup jago nya urung pukul 6.43 lemai. Siku lelaki ditan lebuh nyual tiket nadai pemendar ba Pasar Basah di Pelilih Bau. Ketuai Polis Pelilih Bau DSP Puji Nyaun madah, raban polis ba baruh Op Dadu udah dikerah bejalaika pengawa meresa ba endur nya sepengudah nerima riput sentang pekara nya. Raban polis mujur ngemuntanka pengawa suspek ti beumur 39 taun nyual tiket ti nadai lisin ke sah. Suspek enggau barang ke dirampas dibai ngagai IPD Bau ngambika ulih bejalaika atur ke patut. Kes ditasat ba baruh Seksyen 4A Akta Rumah Judi Tebuka 1953. Perintah Sarawak udah mantu mayar pulai 30% laluh utang 9,000 iku peminjau duit turu pelajar tinggi nasional PTPTN. PTPTN ba dalam siti penerang madahka dikena bejalaika tuju nya, Perintah Sarawak udah ngungkupka penyampau 30 juta ringgit nengah Yayasan Sarawak. Ko iya madah pekara nya dijapai nengah Memorandum Pemereti Ati, MOU, entara Yayasan Sarawak enggau PTPTN nengah kerejasama Inisiatif Mayar Pulai Pinjau Duit PTPTN Anak Sarawak maya 5 Mac ke udah. Iya madahka naka diatu semina Perintah Negeri Sarawak aja bejalaika inisiatif nya. Rayat Sarawak chukup untung laban perintah negeri ngemeratka pengelantang rayat sereta nyendiaka bantu ke ulih ngelempungka tating pengidup rayat. Tebal agi ari sukut belanja dikena nampung pelajar ngagai tikas ke lebih tinggi. Berindik enggau nya PTPTN mega ngarapka perintah Sarawak ulih terus nyukung pengawa ti dipejalaika sida iya nya nerenak tanggungpengawa mayar pulai utang ngambika nembiak rebak bukai ulih minyau duit turu ke sama dudi ari ila. Bisi 90 iku raban gawa di luan di Pelilih Lubok Antu udah nerima tuchuk vaksin maya Hari Minggu. Fasa keterubah tuchuk vaksin tu iya nya raban Polis Diraja Malaysia PDRM, Rela, Raban Pengereja Pengawa Opis Pelilih Lubok Antu, Opis Pelilih Mit Engkelili enggau Opis Kaunsil Pelilih Lubok Antu. Pemesai Opis Pelilih Lubok Antu Richard Ngumbang ke udah nerima vaksin madah, anang takut ngambi vaksin laban nya aja chara dikena nagang pengelekai COVID-19. Asai bisi penat mimit nya aja iya. Penat mimit. Nadai ga nama-nama deh. Peda aku agi mayuh bala ke rumah panjai sekeda enti nyu bebatak asur. Kakang ati laban sida enti uhh kita nya ninga jaku macam-macam ne tadi ba face bala Facebook ni baka jaku orang sesenyau kini kitai madah ne nyu uhh siko nusui ngagai siko enti nyu. Nyu nama nya meri ati sida nyu rawan. 19 tu tadi nadai bisi meri kesan pedis ba tubuh sereta nadai ngasuh kitai sebening tauka sakit. Ba penemu aku diatu, aku ngarap ke semua bala kitai ke agi kakang ati ba ka betuchuk nya anang mayuh pikir, anang mayuh runding. Anang kelalu mending ke jaku orang madah ka betuchuk vaksin Covid 19 tu ngasuh kitai. Aku nadai nama-nama udah betuchuk tu nadai gatal nadai angat ngagai bala kita ti bedau register diri tau register ngagai pejabat dera enggau My Sejahtera ngambika kitai ulih nerima vaksin Covid 19 awakka nyaga kitai semua. Bagi saya, vaksin ini memberi peluang terbaik kepada kita untuk kembali kepada kehidupan sebelum Covid-19. Ada patah, perpatah mengatakan bahawa mencegah lebih baik daripada mengubati. Oleh yang demikian, lindungi diri, lindungi semua. Terima kasih. Nangkan ke nya, bala tuai rumah dipinta meransang bala tetiap rumah panjai ngerejister vaksin ke pengelikun diri seraya mutuska pengelekai Covid 19 lebih agi ti ngaul komuniti rumah panjai. Ke rikod, vaksin Covid 19 diripotka datai di Klinik Pengerai Lubok Antu kena Hari Lima 26 Februari nyin tadi. Pengerembai berita ke bukai. Semua pemain industri dalam mayuh macham sektor dipinta besaup ngiga chara bukai ke meri bekau lebih manah ngagai rampa menua lebuh ngasil enggau mungkus produk. Menteri Pengawa Dagang Dalam Menua enggau Pekara Bebeli ke Barang, Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madahka kerejasama nya ulih ngubah dunya lebih likun ungkup nembiak rebak dudi. Iya madahka gerempung ukai dikuasa perintah, NGO, mega megai tanggungpengawa ke sama awakka ulih ngubah runding mensia mayuh. Pelbagai program dan aktiviti telah dilaksanakan oleh NGO seperti pendidikan pengguna, program kitar semula, program hidup sihat dan lain-lain program kepenggunaan mampu memberi impak positif terhadap daya fikir pengguna dalam mendepani isu-isu kepenggunaan yang semakin mencabar. Terang Nanta, semua program nya ulih nempa penguna ke lebih pintar nyaga sereta ngemeranka hak sida. Kelimpah ari nya, iya madahka KPDNHEP udah ngemansangka mayuh macham inisiatif dikena ngenegapka pengguna. Kementerian telah membangunkan pelbagai inisiatif dan memperkasakan pengguna. Antara program dan inisiatif yang telah dilaksanakan adalah aplikasi Price Catcher adalah aplikasi untuk membuat perbandingan harga bagi mendapatkan barangan pada harga yang berpatutan. Nangkan ke nya, iya mega ngelalau mensia mayuh bejalaika pengawa ke patut seriris enggau juluk perintah deka ngenanka rampa menua ke manah ungkup pemaik nembiak rebak dudi. Iya mansutka jaku nya lebuh bejadika Hari Hak Pengguna Sedunia sereta Hari Pengguna Kebangsaan 2021 ba laman Facebook KPDNHEP maya Hari Satu. Kes Covid 19 agi tinggi ketegal ari enda ngubah chara nguji kontak semak ti bisi simptom aja. Koordinator Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Bagian Sibu JPBBS, Anwar Rapi madah kes positif mesti dikuarantin taja sida nadai simptomatik. Kes jika bergejala, maksudnya ada simptom. Tetapi kita di Sarawak, sik kisah. Nya ada simptom ke, sik ada simptom ke, nya close contact, mesti di kuarantin, mesti di swab test. Okey. Jadi bezanya ada simptom ataupun sik ada simptom dan bezanya tempat lain sik molah test, tempat kita molah test yang bergejala, apatah lagi, apatah yang tidak bergejala, apatah lagi yang bergejala. Iya ke mega Menteri Muda Pengerai Mensia Mayuh madah, kitai mesti ngubah polisi nya enggau chara peresa tetiap kontak semak ngagai kes positif taja sida nadai simptom. Polisi kita untuk tidak mengambil swab test kepada close contact yang tidak bergejala ataupun yang pergi ke klinik kerajaan minta pola swab test sebabnya ada close contact dan yang sik bergejala. Pengawa besekula ungkup sekula primari ba Pelilih Miri ditangguh berindik ari gaya pengelekai Covid-19 ba pelilih nya agi ba tikas kena likun tauka bejejaga enggau dalam zon mirah. Pekara nya diputuska Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Pelilih JPBB Miri maya Hari Minggu sepengudah baum enggau semua ejensi ke bekaul, nyengkaum Pemesai Pelajar Kandang Menua Miri, Subis sereta Baram. Menteri Perengka Pengangkut Datuk Lee Kim Shin ke megai tanggung pengawa ba JPBB Miri madahka pemutus nya digaga pengudah nerima mayuh macham penemu ari peranak enggau ejensi ke patut. Nya berindik ari pekara ti dipadahka JPBNS maya Hari Enam ngemendarka sekula dibuka baru berengkah sehari tu. Terang Lee, kenyau ari Ensanus iya udah betelefon ngagai 21 iku kepala pengajar sekula primari, tiga iku ari Gerempung Apai Indai enggau Pengajar PIBG, ketuai peranak sereta apai indai ba Miri minta penemu sida. Nangkanka nya bisi 17 iku kepala pengajar bepenemu sentang pengawa muka baru sekula mesti ditangguh laban beratika penambah kes ba pelilih nya ke agi dalam zon merah. Iya mansutka jaku nya ba dalam siti penerang sepengudah baum maya Hari Minggu. Naka tu aja dulu berita Iban TVS. Seruran jaga pengerai enggau pengelikun diri enda ngira dini alai kita diau. Enggau tu aku madah kediri mupuk dulu. Terima kasih.